Абомбақәа рықәрыжьуан, аха аоперациа аҟаҵара иаҿыз аҳақьымцәа аанкылашьа рымамызт. Мы только начали оперировать, буквально только начали, надрез сделали и всё. Ршьапқәа хыҵәҵәаны, рнапқәа хыҵәҵәаны. Ари аҩны ашәаҩналарагьы даараӡа иуадаҩын. Адырраҭара агәеисраҿы Анна Гәниаԥҳа еиҭалҳәоит Тҟәарчалтәи агоспиталь аҭоурых. Ашьыжь ацәылашамҭаз, амацәаз иҭаку афымца лашара ахьыҟам Тҟәарчал алҩақ афҩы ахыҵәоит, ауаа ршьапашьҭыбжь саанарԥшуеит. Џьоук рыбжьы рмаҷны акы еибырҳәоит, аха ишыццакуа еилыскаауеит. Минуҭк ашьҭахь аҳәҳәабжь гоит, сҩаҵҟьоит. Агоспиталь ашҭа аҟынтәи ишааиуа урҭ абжьқәа уажәшьҭа еилыскаартә сыҟоуп. Сара сеиԥш иааԥшыз ауаа ана-ара акәаҷабқәа надыркуеит. Зегьы рҽааилаҳәан, руадақәа инардәылҵны агоспиталь ашҟа инеиуеит. Минуҭқәак рышьҭахь еизаз ауаа рыла иҭәуеит адәы. Тҟәарчал ауааԥсыра еилыркаауеит иаха ҳаибашьцәа ажәылара шрымаз, ихәызи иҭахази шааргаз агоспиталь ахь. Сымшынҵа абас ануп, даҟьацыԥхьаӡа иҿыцу ажәабжьқәа. Ажәылара ахьыҟаз, заҟаҩы рхәыз, заҟаҩ ҭахаз, Тҟәарчалтәи агоспиталь ауадақәа зегь шҭәу. 23 шықәса раԥхьа иҟаз ахҭысқәа. Тҟәарчал араион аҳәаа аҟынӡа ианааилак, Очамчыратәи араион ақыҭақәа рҟынтәи иаауаз ауааԥсыра рыԥсы ааивыргон, избанзар ирдыруан ари араион Тҟәарчал ақалақь дара шахьчоз. Ааҵәа хьанҭақәа рҟәаҟәа иқәҵан ауааԥсыра абри амҩаду шьапыла ианысуан. Усҟан атранспорт ыҟаӡамызт, еиҳараӡак иныҟәоз атракторқәа ракәын. Тҟәарчал зҽызҵәахуаз рҭынхацәа афатә рзыргон. Саргьы убарҭ ауааԥсыра срылан шьапыла Мыркәылантәи Тҟәарчал инеиуаз. Ахәыҷқәеи аҳәсақәеи абыргцәеи рқыҭақәа ааныжьны ихҵәаны Тҟәарчалҟа иаауан, аӷа рхы ирымҭарц. Арҭ аҭыԥқәа зегь хҭысла ибеиоуп. Амҩан изеибамдыруаз ауаа гәаҟрак еиднакылон, еизааигәахон, еизгәакьаз џьоук реиԥш еицхыраауан, реидара еицеиҩыршон, ус тракторк рыхьӡаанӡа. Иҟалалон акгьы рықәымшәакәа шьапыла мацара аара анрықәшәоз. Уажәы уарла-шәарла акәымзар ауааԥсыра уԥылом. Азаҵәра узҭо ҭынчрак аҳауа иалоуп. Нам выделили санитарный транспорт один, УАЗик старенький, но пока был бензин, мы пользовались. Бензин закончился по всей линии фронта, и начали получать большей частью солярку. А пришлось мотор убрать оттуда, карбюраторный, и поставили мотор трактора Т-25. И когда солярка тоже закончилась, мы заводили его газолином. Это то, что остатки из газовых баллонов. Вот это, да, газолином заводили этот мотор, потом мазутом, как горючее, пользовались. Абар иара Тҟәарчалтәи агоспиталь 23 шықәса рышьҭахь. Уажәы ахәышәтәырҭа ашҭаҿы ауаа маҷуп, ара ҭынчроуп, аха аибашьра анцоз ашықәсқәа рзы убысҟак ирацәан ажәлар, унацәа узрывҵацомызт. Ари аҩны ашәаҩналарагьы даараӡа иуадаҩын. Зегь раԥхьаӡа инаргыланы ахәцәа анааргоз абри ауада иҩнаргалон. Атрактор хәыҷқәа ирықәыжьны иааргон, усҟан амашьынақәагьы ыҟаӡамызт. За ночь одну 40 человек было поступало, и мы 40 операций за ночь делали. Под постоянным артобстрелом, бомбовыми ударами. Не прекращало отделение работать ни одной минуты. Урҭ ара иаҳзышьҭақәаз ирацәаҩны иҟоуп зхацәа ҭахаз, иԥсны иааргаз. Убырҭ анааргалак, абарҭ ираҳар ҳәа ҳшәаны, ҳцәыҵаланы ҳцаны, ҳцәыҵаҵәыуаны, ҳрыцхрааны убырҭ убыс ҳҭыҵны ҳаауан, ҳанааилак акгьы раҳҳәаӡомызт. Ҳара аҵәҵәаҳәа, мама, шәыԥхамшьан, ҳара шәанацәа ҳауп ҳәа абас раҳҳәон, абжьы зхәы-зжьы зегьы еилагылон. Я из операционной не выходил. Я только чай и бегали медсестры, санитарки за врачами, наливали из термоса горячий чай, кипяток мы пили, хотя сахара не было, и с едой были проблемы. Ҳаҩныҟақәа ҳхашҭит, ҳцаӡомызт. Абас ҳтәан, абас 5 минуҭк атәара миллион иаҳхуан. Ахьҭа аҟан, аԥхара аҟамызт, алашара аҟамызт. Убри азыҳәан абра абурџьеика хәыҷы абыржәгьы иҵәахны иҳамоуп асклад иҩнаргылан. Убри амҿқәа аҩны иҳамаз апакетқәа иҭаҵаны иааганы, амца иқәҵаны, аӡырԥха ҟаҵаны, агрелкақәа рываҵан, абарҭ ахьҭа иамкындаз, абарҭ рабацәа, ахәыҷқәа рабацәа, рхацәа, аҳәса хәыҷқәа ишьҭаз рылаӷырӡ ҭыкәкәа, убырҭ акагьы рмыхькәа ҳрыхәандаз ҳәа, абас ирԥханы, ду ашшыду ҳәагьы аҵәуара уакын. Тҟәарчалтәи агоспиталь ашҭаҿы даҽа хыбрак аҿы ауп ахшараиурҭатә ҟәша ахьыҟаз, иара уажәгьы иахьыҟоу. Шықәсык аҩныҵҟа ииит 464-ҩык ахәыҷқәа. Урҭ рахьтә аӡәы заҵәыкгьы иԥсҭазаара далымҵит, чмазаракгьы ихьымсит. Арҭ ахәыҷқәа зегьы шьҭырхын, аподвал ахь иҩны иандәықәла, сара лара лҟынтә сгылан. Ну, ачымазаҩ дынсыжьыр ауазма, естественно. Нас лҳәеит, иахьӡузеи, сушьҭ, сушьҭ, исхых сыҽкасыжьуеит ҵаҟа, лҳәеит. Мамоу, саргьы саԥсра бзиа избаӡом, саргьы сыҟазар сҭахуп, баргьы акгьы быхьуам, саргьы акгьы сыхьуам, сҳәеит. У нас ребёнок один поступил, около 10 лет мальчику было. Мы взяли, и как раз бомбёжка началась. Мы все должны были по приказу прятаться в подвале, в убежище должны были все находиться. Но ребёнка оставить невозможно было. Мы только начали оперировать, буквально только начали, надрез сделали и всё. Ну, мне пришлось ребёнка взять на руки, с ним бежать. Но не успела в убежище, под лестничной ступенькой, под перилами. Мы перенесли эту бомбёжку, потом успешно сделали операцию, и ребёнка спасли. Аснариадқәа ҟәҟәаҳәа иаауан, абрахь иҳартәар, ирласны иаҳзымгар ҳәа ҳшәон, анахь аподвал амоуп, убрахь аподвал ахь иаҳгон. Аибашьра анцоз Тҟәарчалтәи агоспиталь аҿы еиҿкаан хԥҟарҭак, аха урҭ рызхаӡомызт. Иҟалалон 40, 45-ҩык рҟынӡа иаразнакы ианааргоз, убасҟан ахирургцәа рҽеиҩшаны аԥҟарҭақәа рахь имҩахыҵуан. Ианырзымха, абри ижәбо аподвал аҿы еиҿыркааит даҽа ԥҟарҭакгьы. Абраҟа аподвал аҿы имҩаԥыргон операциақәа. Хыхь абомбақәа шрыларыжьуазгьы, дара рус иаҿын. Хымԥада, ара уаналаԥшлак еилукаауеит урҭ ахирургцәа зегьы Аԥсны афырхаҵа ахьӡ ишаԥсоу. Усҟан уаҳа ԥсыхәа ыҟамызт, еиқәдырхар акәын ҳаибашьцәа. Анаҩс зыхәрақәа ӷьоз, еиҭа абџьар аашьҭыхны, ахырӷәӷәарҭақәа рахь ицон. Аӷа даармышьҭыр акәын Тҟәарчал. Ишыԥсуа рдыруазаргьы, рыԥсы ҭанаҵы уи иҿагылон. Избанзар, Тҟәарчал рҽырҵәахуан урҭ рҭаацәара. Ара рҽеизыргон, рҽеибырҭон аруаа. Насгьы ихадаз, ихьчатәын агоспиталь. Иҟамызҭгьы ҳаибашьцәа еиқәзырхоз аҳақьымцәа, амедицинатә усзуҩцәа, Тҟәарчал еиқәырхашьа иоуамызт, аӷа инапахьы иааигон. Из-за отсутствия достаточного количества медикаментов, перевязочных, обезболивающих особенно, Одновременно поступает несколько больных, и нам приходится отбирать, кому необходимо оказать срочно помощь. Вам одним словом и никак. Операция тяжелая, но прошла, в принципе, удачно. Ведь это же не просто порезанная артерия, а это разорванная артерия. Там прямо отдельные участки вырваны, стенки сосуда. Очень трудно. А толстая кишка повреждена. Это всегда перитонит. Перитонит — грозное осложнение уже. Даже с тем, что позвоночник. 12 часов, по-моему, не только 10 часов до утра, а сейчас уже 4. Устал, Володя? Смотришь на него. Устал. Архивтә кадрқәа акыр иажәхьеит, аха урҭ иҳарҭо аинформациа ахә дууп. Арҭ аҳақьымцәа рахьтә иҟоуп зыԥсҭазаара иалҵхьоу. Тҟәарчалтәи агоспиталь аҿы ирацәоуп аибашьра ашьҭақәа. Ақәцәа рҳәома, аԥсцәа рҳәома, зегь злаҳгоз абарҭ аносилкақәа. Надо сохранить саму больницу как памятник боевой славы. 92 шықәса раԥхьатәи амзақәа рзы Тҟәарчалтәи ателехәаԥшра аус ауан. Бзиақәа, ҳаҭыр зқәу ҳтелехәаԥшцәа. Тҟәарчалтәи агоспиталь иазку адырраҭара-агәеисра аҩбатәи ахәҭа секундқәак рышьҭахь. Аԥсцәа убырҭ еилаҳҳәон поликлиникаҿ иганы, Матвеевич главврачс дҳаман. Поликлиникаҿ ихәхәа-хәхәаӡа еиваҵаны рмандолионқәа рыхәда иҟаҵан, ашьақәа зегь рыцқьан, иӡәӡәаны, икәабаны, еилаҳәаны убыс иҳашьҭуан. Ақәцәа рҳәома, аԥсцәа рҳәома, зегь злаҳгоз абарҭ аносилкақәа дара ртәы, убри аҟаз иҳамақәоу иахьагьы ҳхы иаҳархәоит. Бааԥсыла ихәны иааргоз аԥсҭазаара иалҵуан, ашьа рылабон. Чагә Адлеиба рыцҳа, 12-гьы иԥсы ԥсҭазаара далҵит, иӷәӷәаны дхәын, арантәигь дрышьҭит, на. Ирацәоуп Тҟәарчалтәи агоспиталь аҿы иахьа аибашьратәы угәалазыршәо. Акаруаҭқәа, ацәарҭамаҭәа, 23 шықәса раԥхьа ишыҟаз ауп иахьагьы ишыҟоу ахыбра. 23 шықәса раԥхьа ақалақь Тҟәарчал аибашьцәа рзы ԥсеиқәырхаган иҟаз ахирургиатә ҟәша иахьа аҭагылазаашьа шәасырбоит. Абара ижәбоит, ҩ-уадак роуп иҟоу. Акомментариагьы аҭахӡам. Нодар Миндиашвили уажәы акадраҿ иара иоуп ижәбо, 23 шықәса раԥхьа Тҟәарчалтәи агоспиталь аҿы иҟаз аҳақьымцәа дыруаӡәкуп. Иахьагьы уа аус иуеит. Иқалақь гәакьа Тҟәарчал неимыжьӡеит. Шәҩыла ихәыз аибашьцәа еиқәзырхоз илагала атәы мыцхәы далацәажәаӡом, исуалԥшьоуп ҳәа иԥхьаӡоит. Я рад, что в таком коллективе мне пришлось в трудную минуту вместе оказывать помощь больным и спасать их. Мы не начали войну, что правда была на нашей стороне. Потому что у всех была задача, чтобы выиграть войну. С первого дня войны мы вели список раненых. Закончится война, и эти документы нам пригодятся. На самом деле пригодились. Будущее у города есть, он не мертвый, но он другой. Конечно, той горняцкой славы у нас сейчас нет, он другой уже. Но он малолюдный, может быть, нет тех 40 тысяч. Он по другим правилам сейчас живет, у нас мало здесь работы, он как бы мобильно, все выезжают куда-то на работу, приезжают. Но тем не менее жизнь продолжается. Тҟәарчал иахнагаз аҟара уи зехьынџьара ирхыргеит, ари ахҵәара зықәшәаз амҩахәасҭақәа рахь инхоз, аха ҳаргьы акаамеҭ ҳхаагеит, аха ҳҽаҵаҳмыжьит. Тҟәарчалтәи агоспиталь шықәсқәак раԥхьа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ахаҵыркын, аха инагӡамызт. Ус ибжамҽамны игылоуп иахьа. Уи амш иазыԥшуп, ргәы азыҳәоит, абасҟак аџьабаа ду збаз, аибашьра ашықәсқәа ирхамышҭуа агәаларшәара ззыннажьыз амедицинатә усзуҩцәа. Но самое главное, надо сохранить саму больницу как памятник боевой славы. Аибашьра анцоз Маркәыла ақыҭа аӷа далахысуа даналага, ара уажәшьҭа ишәарҭоуп рҳәан, ҳҭаацәа ҳааргеит Тҟәарчалҟа. Ҳанхон абри аҩнаҿы, ахԥатәи аихагылаҿы. Арыӷьарахь зынӡа иаҳзааигәан агоспиталь. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху амҩаду аҿы игылоуп ари аҩны. Усҟан уадак ҭацәны иуԥыломызт, уажәы ауаа ахьынхо узыԥшаауам. Ари аихагыла мацараҿ акәым, иаакәыршан игылоу аҩнқәа рҿгьы убас. Ҭынчроуп ара, аӡәгьы дубом. 23 шықәса раԥхьа ара игылан аҟәардәқәа, аҟәардәқәа рҿы ауаа тәан, иара убас лассы-лассы иааилон аибашьцәа, армаҭәа зшәыз, ажәакала, аилаҭырра рацәан. Сгәы иамуит. Исыӡбеит сахьынхоз ауада ашҟа схаларц. Схы инаркны сшьапаҟынӡа хьаак сышьҭнахит, сыгәгьы ҭыԥан ицон. Тҟәарчал аҩбатәи имаҷу сыԥсадгьыл ҳәа сзашьҭоу, исызгәакьоу, сзыхьчаз ақалақь ауп. Ацәанырра убас исоуит, сналакьыср, са сшаалакьыслак, убри аҵәҵәабжьы слымҳа иаҳарызшәа, иара ибзиаӡаны исгәалашәоит уи аҵәҵәабжьы шыҟаз. Гәалашәарала иҭәыз Тҟәарчалтәи агоспиталь иҿыцу даҽа хьаак ҳазҭаз ааныжьны, Аҟәаҟа амҩа ҳақәлеит. Ақалақь аԥсы ҭоуп, ахәыҷқәа еицәхасуа акультуратә ҩны иаадәылҵуеит. Амашьына ааникыларц сиҳәоит ҳмашьына ныҟәцаҩ Анри. 1992 шықәса раԥхьатәи амзақәа рзы Тҟәарчалтәи ателехәаԥшра аус ауан, анаҩс афымца лашара ахьыҟамыз иахҟьаны ателехәаԥшра аусура аанкылан. Ара инхоз ауааԥсыра аинформациа арадио ала акәын ишроуаз, иара убас асалам шәҟәқәа Гәдоуҭеи Тҟәарчали ирыбжьысуаз. Уи ашықәсазы 15 шықәса ракәын исхыҵуаз, аха издырхьан саԥхьаҟа сышжурналистхоз. Сымҩахыҵхьан Тҟәарчалтәи ателехәаԥшрахьгьы. Уимоу, адырраҭаракгьы амҩаԥгара сыдырҵеит сыгәра ганы. Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ҳтелехәаԥшцәа! Ишыжәдыруа еиԥш, мчыбжьык аҟара ҵуеит «Аԥсуара» ҳәа арубрика ҿыц ашьапы ҳкижьҭеи. Аԥхьатәи адырраҭара иара аԥсуара ахаҭа иқәнаргыло азҵаарақәа ирызкын. Иныҵыҩ-ааҵыҩны ишҳаҳауала, уи хҭыс бзианы иҟалеит ҳақалақь иаланхо ауааԥсыра рзы. Уахатәи астолгьежьгьы зызку аԥсуароуп, ҳәара иаҭахузеи, аха ҷыдала проблемак иадҳәалоуп, проблемак аҳәаақәа ирҭыҵуам. Аԥсуа хаҵеи абџьари, абри ауп излацәажәараны иҟоу. Арубрика мҩаԥигоит аҭоурыхтә наукақәа ркандидат Валери Бигәаа. Сара сҭаацәеи сареи Тҟәарчал иахьчаз среиуоуп. Сыԥсҭазаара зегьы изцәымӡуа аԥсадгьыли ахақәиҭреи зыԥсоу анырра сызҭаз ақалақь фырхаҵа Тҟәарчал. Уи баша ажәам. Аибашьра ашықәсазы ара иҟаз ибзианы сеилыркаауеит.